สวัสดีครับ aqyuif nyir deuq-aer dawqcawq puq ma lawr. Iqnan nar maeqsawlaw-anr mae lawr. Yeqcae baq yeq yeqcae lawr. Aqgar โรงเรียนชิงขวา lafbuiq-eu sanqbof dzawnymr mae lawr. Aqnymr nar daqyan lar-eu lar-eu larluf nga lawr. Daqyan ha laer tiqbyan yawqcaev taf nae jawrluf nga gar lawr. Yawqghaq nar dawqcawq puq ma le. Lafsar ma. Lafsar ma, lafsar ma. Miqyaer bosav nae yawqghaq nar-eu le. Ngeur ma. Car baq car saq-a gaq jawr nar. Car baq car saq-a caev bi ghaq-iq nar. เวลานี้นะครับก็จะเป็นขบวนของผู้ประกอบพิธีและทีมผู้ร่วมงานในพิธีนะครับ แล้วก็จะมีผู้ปกครองฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าบ่าวด้วยนะครับ ซึ่งจะมีอาจารย์ยุทธพันธ์นะครับ ในเชิญกลุ่มนะครับ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรพระนางสวรรค์นะครับ สังกัดภาคที่ 12 แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีอาจารย์พรชัย แป้นันทพรนะครับ ซึ่งรับใช้อยู่ที่เชียงรายนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่บุกเบิกนะครับ คริสตจักรปัจจุบันของเรานะครับ ที่วินนมัสการอยู่นะครับ วินก็เป็นขบวนเจ้าบ่าว แล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ วันนี้เจ้าบ่าวของเราก็เป็นพระเอกนะครับ คุณวินนะครับผม ผมก็ชื่อวินเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้วินพระเอกของเราหล่อสุดๆเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผม ทีมเจ้าบ่าวนะครับ ลวินนะครับ แล้วก็จะมีคุณวรเทพด้วยนะครับ Heu nar, yawshuif ghaq mae lor-eq, hawr nae aqyawf cawq deuq oeq ghaq laer maeq aqnyir dawq lor-eq. Tiqghaq lawr nar, aqyuif aqnyir laer aer-aer jawr nae maqngeur nar, nymrpov-awr nae mawrhaw deuq khawf jawr-eu paq lawr. Nar yawqjawr nar loflar khawf maqnyaef laer, nar iqnan nar yawr-eu, aqgeu mrbar-eu aryamq lafkhoer baqda mirnae larkeuv khawf jawr nga lawr. Aqnymr, ขบวนเจ้าสาว maqlar keuv-eu khoer tiqdui lawr. เทียนประดับนะครับ ขอเรียนเชิญครับ Nymr nar, dzaeq lawr-eq, aqjeq nga tiqdeuv tiqhmq keuq-eu, keuqdov gharduq lawr, heu nar yawshaef bi bya-eu ardanq bae ma de laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae lawr. คือคริสตจักรที่รักษาความบริสุทธิ์ ชอบธรรม และเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดี เจ้าสาวจึงเป็นบุคคลที่ควรได้รับเกียรติมากที่สุดในความบริสุทธิ์ และชีวิตที่เต็มไปด้วยความสง่างามนะครับ เวลานี้ก็ถึงเวลาที่เราทุกคนรอคอยแล้ว aqduimaf dawqlof-aer aryamq keuvlar nga lor-eq. Teumirnae nymr aqduimaf yawqha navluf tiqkawv lof-aer tmr-awr nae maeqshi-eu aqgar zanr janr-eu gar lar-anr gharduq aqduimaf tiqkawv lof-aer ha ma yanyir dawq. Iqnan lafbaeq ciqmuiq-eu nar, เด็กชายโนอาห์ laer kur nga lor-eq, aqyawf nar Noraq laer kur nga. Hawr nae aryaer byav-eu nyiq ghaq nga laer-aq, เด็กหญิงสิริกุล hawr nae เด็กหญิงธิดาพร laer mir-anr mae lor-eq. Nar gar miqshuif ghaq sheuq-awr nae lar-eu ghaq nar, aqma ghaq pyeuf nga lor-eq, aqma ghaq sheuq-awr nae lar-anr ghaq pyeuf mae. Hawr nae aqyawf-euq nar paw can nar, miqshuif ghaq-euq cawqdeuq nar เพื่อนเจ้าสาว nar มีทิติพร กานิกา มาริสา และเน peuq ma, nyiq siq ghaq ma peuq ma. เกี่ยวกับเรื่องต่อชาติที่เป็นชาลามาเลย เวลานี้เราจะมาร้องเพลงด้วยกันนะครับ เพลงจิตใจเบิกบานในวันแต่งงานด้วยกันนะครับ จิตใจเบิกบานในวันแต่งงาน อัญเชิญพระคริสต์เสด็จองค์มา ทรงเป็นประธานในมงคลนี้ สุขสวัสดีในคู่แต่งงาน พระเยซูโปรดประทานให้งานวิวาห์สำเร็จด้วยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์จะยาวหรือสั้น พระเยซูโปรดผูกพันบ่าวสาวผู้ดีสุขียืนนาน ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะครับ Ngaqbaf-anr bae bae-awr, ngaqbaf-anr bae zaqlanr tsaqni Sanqpaq Miqyaer nawr sheuqghae-awr bihuiq lar-awr, zaqsiq nuiganr bi-anr-awr, Miqyaer nawq-anr yawzeu baw-awr jaeq-aer, mirtsaq khoertav tiqkawv lof-aer daeftaf jawrtaf ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq zaqsiq nya-awr, zaqyo tiq ghaq zaqmiq tiq ghaq Miqyaer nae baetaq-euq jaeq-aer, iqnan aryaq-eu yamq lafkhoer larkeuv-awr nae, iqnan aqnyir Win maqngeur nar, aqli Pirlov hawr nae aqbur da, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer zaqmawr dzoer-eu jeq-aer, tiq ghaq tirghaq nuima zaqsiq nya-awr nae, aryaq-eu yamq lafkhoer daeftaf jawrtaf le-eu gharduq, Baoq heu Sanqpaq Miqyaer nawq-euq maeqshi maqaer, hawr-eu yawzeu baw-eu aqyuif aqnyir ghoer gaq-eu daqyan maeqshi maqaer, aqyawfnyaf jirsaer bar-awr, yawmuir paq-aer byacaevni sarkir pyeuf lafkhoer daefdav le ma laer noeqmawr noeqtsov taq-eu jeq-aer, iqnan jirsaer bar-eu bawq-iq heu laeqhmq lavsav-awr nae, mr janr-eu ardanq bae-eu laer ngamaf tiqkawv lof urler ma. Sarkir anaeq taq-eu ma. Aqmeq. Nyir deuq-eu lawr, aqjeq mirnae nar, zanrsanrkhof aqduimaf jan-eu jeq-anr lawr, zanrsanrkhof tafler-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu yawr-aer mar-aer muiq ngae lawr. Nymq-mr nar ghawqmya ghaq dawqmaeq maeq-eu aqduimaf tsawrganr anrlar-eu mirnae, ghawqmya jeq maeq-eu mirnae, tiq ghaq lawr nar jircaer maqbar ni zanr maqjir ni jawr-eu khawf tiqjeq maqngeur-a laer, heulof-aer khawf ni jawrganq mae lor-eq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf nar, Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer, tsawrhaq-anr yawzeu baw, aqma aqda-anr yawzeu baw lafkhoer, zanrsanrkhof janr nae jawr-eu taf nar, yawr-aer mar-aer muiq-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq, Miqyaer-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf mae. Saqlaq yawf nar, parnav saqwaq-anr bae-euq Miqyaer gar mrluf-eu 10 khof dzaeq-ir mae lor-eq. Hawr nae parnav saqwaq-anr hawr nae ngamaf uqduq tanqnymr khawf ni, ngar kircaf par tir 12 lafkhoer, saqpaq kircaf nae maqtae taq-aer bae javluf-eu uqduq tanqnymr pyeufluf mae. Nyir deuq lor-eq, teughaq mirnae aqyawf-anr khawf ni guiqlanq ma. Teumirnae nymr saqlaq-anr janr bae aryamq bif naeq ma lawr. Iqnan aqduimaf paqtsar-eu tsawr uiqlar taq-euq, saqlaq lor, saqlaq ma, saqlaq, Miqyaer gar mr zaq, aqyuif aqnyir, aqtsu, tsawrmawq, tsawrkhav, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq ma de. Hawr-eu saqlaq arpaq lawr mawqpo duq-anr khawfni aryamq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de. Aqdir nar, saqlaq yawlor uqduq jawr-awq laer naeq ngar jawq-anr lawr. Nar khawfni-aq, nawr dawr naeq lar sher laer mirnae, lof-aer lar-euq ma. Nar, saqlaq arpaq ngae naeq nar lawr, lof-aer Miqyaer gar-eu gar lar-eu nar, ardaeq maqkaq markaq-aer lawr de. Siqnya-euq khawfni-aq, 10 khof aerghaq ni dzaeq-ir taq-euq nga. Iqnan-euq iqshuif nar-a lawr, laerceu-eu ma-anr par zaqler-euq siqnya lawr. Laerceu ceu kur, yawqha aqkuq laer deuq par zaqler-euq laf-a lawr. Aryaq gaq lor nar laerceu aqkaq, yawhuiq nae aqyawf dovnaeq laer ya tur-euq ma nya lawr. Teumirnae, uqshoe tsuif laerceu kur-eu lawr ma, nae maqkar nya laer, dovlar-eu mae deuq-a lawr. Nar mirnae iqnan-a lawr, garkhawfni, deuq dov nga laer lawr. Teumirnae aqpoeq aqbawr nae mr taq-eu deuq, taq-euq ma-euq nae tiqjir ni daqkaq nya teu le-ar lawr. Nar siq-eu taqpar keuq-ir le-ar lawr. Nar teumirnae, iqnan khawfni-aq laqkhaq caer-eu lafkhoer, nuima keuv-eu lafkhoer lawr, aqgar mr-eu nae, aqwani daq, teulof-aer tsaqler-eu lafkhoer nae, aqyawf bi keuq ghae ma laer-eu mirnae, gar khawfni nuima keuv-eu lafkhoer, laqkhaq caer tavni heulof lar-euq jeq ma le-ar lawr. Dzerzaq-euq nyiq par tser yaeq khof-anr, Pirlov aqda lawr, aqbawr aqyawf shir ghae mirni, dawrsanrkhof ngaq nae jawr nae, heunar, iqnan nar khawfni-aq, aqyawf aqli caer bar gar lawr, daef davlef-eu yawbaw dzer-eu gharduq nae, dawrsanrkhof arzaq jan lar-euq mirnae khawfni-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma le. Aqyuif aqnyir deuq-aq aqduimaf tsawrhaq tsawrhaq-anr uiqlar-euq heugar tsawrhaq-euq bisiq maqaer, aqbur-euq tsawrhaqzaq bisiq maqaer, aqli hawr-eu aqbur aqyawfnyaf tiqguv oe-mr miq teuq ghae ma laer ghae-eu mirnae, aqduimaf gar-eu teu uiqlar-awr nae larkeuv taq-eu jeq pyeuf ma le-ar lawr. Oe-mr miq teuq ghae-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer yawkhav-aer taq-euq mae-ar lawr. Khaqdzerzaq khawf yawqha aqma aqda nae ghawq yawr nar, zaqmiqzaq khawf aqbur deuq khawf yawqha aqda aqma nae ghawq yawr nae, tiqkawv lof-aer zawqjir yajan-ir mae laer taq-euq mirnae, iqnan aqduimaf heugar uiqlar-euq deuq khawfni-aq, yawqghaq navluf Miqyaer sheuqghae-awr nae, yawqjawr sanrdov lafkhoer aqduimaf gar tiqkawv lof lar-awr nae, zanr mr-eu maqaer, guiqlanq dawq narhaq-eu maqaer, tiqkawv lof-aer mr davlef nyani gharduq, nymr ngar tiqpov yawqghaq shar ma le-ar lawr. Yawqghaq navluf-ar lawr, aqma aqmyan nuitaeq-eu lafkhoer duq ga mawf-awr nae, guiqlanq shar-eu lafkhoer nae, yawzeu baw lafkhoer guiqlanq shar ma lawr. Mirtsaq dawqtawv luf-eu Miqyaer pyeuf-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrhaqzaq-euq gharduq muiq-eu shawr-eu oe-mr miq teuq ghae-eu mrjeq sharkawv deuq baetaq-euq mae. Aqbur zaqguq, aqli zaqguq heuguv oe-mr miq teuq ghae-eu zanr janr gar laqkhaq caw caer naeq nyani, ngamaf-euq zir-anr nymq mr keuvni bidaef keuv naeqlaf-eu Miqyaer-anr guiqlanq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, oe-mr miq teuq ghae-eu heuguv tiqghaq tirghaq nuima dawrcoeni taq-awr, nuima nanqyuni taq-eu uqtaf, aqyawfnyaf-euq daefzir yawshawr pyeuf-eu Miqyaer, nawq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer sarjax dzaqnya ni nawr sheuqghae naeq yawq. Aqyawfnyaf ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nyiq ghaq tiq ghaq lof-aer tiqzir daef davlef nyani gharduq, nawq-eu jir yawshuif ka-eu laer ghae-eu dawq-eu jir-anr cawba naeq nyani, ngamaf yawqghaq navluf-anr nawr zmq-awr keuka bipyeuf naeqlaf. Oe-mr miq teuq ghae-eu zanr janr-eu baqdanae dovlar-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu yawzeu baw-awr uqduq tanq-eu jeq nawr zaluf-ur laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghae-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawsaq saq-awr nae yawlawr lawr maqsiq nae yawlawr keuq kur dov laer mya. Saq-awr nar laer gharduq mae iqnan ngaq-anr dawq-awr nae. Miqshuif yawshuif nawnyaf, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-euq lof-aer, miqsawr yawzaq pyeufma laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi sarjax zif-eu dawq heulof-aer kaq-awq. Tiqghaq tirghaq gaq-euq lafkhoer bosav ma. Tiqghaq tirghaq yawshuif yawdawr dawr-aer daef-eu miqsawr yawzaq pyeufma. Shaq khawf sar khawf or or-aer daef-awr oermr miqkeuq ghae gar tafler-eu Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqlaeq-ir ni arghae nya-eu lof-aer cantae ma laer noeqtsaev-euq ngeur nar, nuima lafkhoer nae tiqghaq tirghaq sarjax dzaq-awq. Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi, heulof-aer sarjax taq-euq ma. Heulof-aer sarjax taq-euq ma. Shaq ngae sar ngae maqaer, smrmuiq muiq-awr, irshaq shaq ngae maqaer, nar ngae bawr ngae maqaer, yawsar dov ngae maqaer, yawqjawr navluf, miqzaq-anr gaq-awr, yawshuif yawdawr dawr-aer, daef-eu khaqdzerzaq pyeuf ma. Ngar Pirlov Yeqsawq guq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi, heulof-aer sarjax taq-euq ma. Ngar laqcaer-awr, nuima tsaq-eu lafkhoer, Ghawrnirdav laer sheuqkhof-anr, ngaq-euq miqzaq laer hageuf ma. Smrmuiq muiq-awr, irshaq shaq ngae maqaer, shaq ngae sar ngae maqaer, nar ngae bawr ngae, yawsar dov ngae maqaer, yawqjawr navluf, miqzaq-anr gaq-awr, yawshuif yawdawr dawr-aer, daef-eu khaqdzerzaq pyeuf ma. Mircif, ardov saqlaq aer naeq-eu lawr, heugar-euq yawsanr jav-eu lof-aer, sarjax tsaq-eu taf-aer, nawnyaf-euq nuima lafkhoer nae, arlawr, aqli ghaq-anr nae ardanq bae-aer nae lawr, aqjeq mirnae sheuq-eu, aqjeq mirnae aqbur-eu ghaq-anr ler yaler-eu mae-a, aqnae cae kamq nar, aqnae cae kamq nar lawr, nar, mrjir yawbae, nuima jir yawbae, myav jir-a tsaq-a lawr, aqnae cae kamq ma nar lawr, nar aqjeq mirnae, pirlov aqdir bi ngaeq mawf mir-a lawr, khoerjeq nar, ทำปฏิญาณ laer nga lawr, sarjax dzaq-eu nar, yawsanr khof ya-eu nga lawr, yawsanr khof nar, marmar tir lawr, nawnyaf-euq nuima lafkhoer nae, aqgeujeq maqkar cav nya, aqgeujeq mawf nya laer, Miqyaer mawf nya de, aqli ghaq-anr nae ardanq bae ma lawr. ภาษาไทยก็ได้ ภาษาไทย Ngar aqyawf-anr bae maqpar cav nar, myavpyawq ni yawmuiq lawr. Mirtsaq khoertav ngaq gharduq deuq-aq muiqdzaeq dzaeq nga lawr. Teumirnae, ngar aqli pyeuf-eu ngar gar mawrnya ma laer dur-aq, ngaq navmaqtser mawrnya yawq. Teumirnae, ngar aqyawf-anr gardeuv-anr maqpar cav nae teumirnae aqyawf-anr bae sheuqgeuf ma. ภาษาไทยก็ได้ ที่เราสะดวกเนาะ จับมือไว้ จับมือไว้นะ อย่าปล่อยมือนะ ก็ซื่อสัตย์ตลอดระยะเวลาที่คบกันมา Lafkhoer tanaeq shar-awr, gaq-euq sarjax mawrlar nyani, tiqghaq tirghaq aqgeu jeq bifnaeq-eu laer ghae nae. Ngar lafbaeq bifnaeq ma. Aqyawfnyaf oermawr-eu heu nar, yawmuiq-aer laeqhmq-awr nae, arlawq lafbaeq jir lawr, laeqhmq taq-awr nae-euq, yawmuiq-aer sheuqdanq dzaq ma laer laeqhmq lavsav-euq nga laer siqlar-eu mae. Lafbaeq baeq-awr nae lafbaeq dawqbaeq naeq-eu dawqtsuif-aq, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof jav-eu mae. Shawrjaev ni ghae-eu, shawrjaev ni ghae-eu lafbaeq heu nyiq baeq-aq, gaq-eu jeq hawr-eu sarjax jeq, sarjax dzaq-eu jeq-anr mawr-awr, tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq-anr yawmuiq jeq, yawmuiq jeq mqtaq-eu shawrjaev ni lavsav taq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Lafbaeq heu-aq, yawlanq lanq-aer pov-aq deuq siqnya lof-aer ma. Yawlanq lanq-aer ghae-awr, ardanq bae-eu hawr-eu arsaq saq-eu maqsiq lar-a. Nymq-mr nae maqshir tiqzir, nawnyaf nae gaq-euq lafzar nuima lafkhoer javnya ni, tiqghaq tirghaq lafbaeq bifbaeq kar-eu. Ngar, ngar Pirlov Yeshawq guq lafbaeq heu Ghawqnirdav nae sheuqkhof-anr bifnaeq ma. Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi, sarjax dzaq-eu ma. Ngar Pirlov Yeshawq guq zifdan ni, Ghawqnirdav nae sheuqkhof-anr gaq-awr, yawshuif yawdawr dawr mrnaeq ma. Ngar Ghawqnirdav nae sheuq lafbaeq-eu Pirlov Yeshawq-anr bifnaeq ma. Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, tsawrhaq-euq maeqshi, sarjax dzaq-eu ma. Ngar Ghawqnirdav nae sheuq zifdan ni Pirlov Yeshawq-anr gaq-awr, yawshuif yawdawr dawr mrnaeq ma. Yawnyaf jir ni arlawr lafbaeq, yawmuiq-aer laeqhmq taq-awr nae, heulof-aer janr ngaq laer mawrlar nga jeq arlawr. Yeqsur Kali-euq lafkhoer gaq-eu aqha nya-awr arlawr, nawnyaf tiqghaq tirghaq bi cawba gharduq, Miqyaer nuima tsaq-awr nae, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer, zir, tiqzir zir lawni daefsaef ma laer, nawnyaf lafbaeq nyiq bae-awr sarjax dzaq-euq lof-aer, heudeuq-anr nawnyaf lavsav taq-euq mae. Hawr-eu nawnyaf gaq-eu jeq, nuinoeq nuilov nae taef-aer maqngeur-eu, maeqboeq nae taef-aer gaq-eu maqngeur-eu, nuima lafkhoer nae mrjeq sharkawv nae yagaq-eu mae. Cawqdawq nar beu, อย่างรักแค่ความรู้สึก หรืออารมณ์ชั่วคราว ขอให้ยึดมั่น ขอให้สัตย์ซื่อในความรักที่เราปฏิญาณต่อซึ่งกันและกัน Teubaqda mirnae jir lafkhoer taq-euq, ghoer-eu gaq-eu jeq nar, nuinoeq mawqmawr ni noeq-awr, ghawqshaq gaqnya-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq, aqcawq-anr myav maqnav maqjanr ghae, yawdoer jeq-anr maqgaq ni, yawmuiq jeq-anr gaq-awr nae, yawlaeq dovlar ngae, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu jeq siqnya lar-eu mae. Iqnan, Pirlov hawr nae Gawrnir dav aqyawf-anr aerkeuv mawf-eu tiqjeq, heugar uiqlar taq-euq aqyuif aqnyir yawqnavluf aerkeuv mawf-eu tiqjeq-aq, oermr ni keuq ghae gar Sanqpaq Miqyaer aryaer zawr taqhuiq-awr nae, oermr bar baebae-euq Aqdaq hawr-eu Ervav Miqyaer nae yawnyaf-anr oermr miqkeuq ghae naeq-eu mae. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr lawr, iqnan Pirlov hawr nae Gawrnir dav laer ceu-eu maqaer, uiqlar taq-eu deuq-anr iqnan aerkeuv mawf-eu tiqjeq-aq, Kalizaq oermr miqkeuq ghae-eu heu-aq, aqtiq aqnav nar beu taqbyaw sanqlor taqloer nga lawr lawr. Nar, yawsanr khof urluf-euq tanqtuq taef-aer jir-eu maqngeur-a. Aqdirmaf Kalizaq oermr bar-eu nar, Miqyaer nae tafler-eu mae. Tsawrhaqzaq nae tafler-eu mae. Nyiq paw lof-eu aqma aqda aqyuif aqnyir nae tafler-eu mae. Teumirnae, yapyawq navmaer maqya cawv-ir ni, heu gharduq ngamaf khawf lar-awr nae sarkir pyeuflar-euq ma. Iqnan aqduimaf haw-eu lef ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer, iqnan-eu mirtsaq khoertav aqli hawr-eu aqli bar nya-eu, aqbur hawr-eu aqbur bar nya-eu javlar-euq mae. Heu-aq mirkhanq-euq sanqpaq nae taqmae laer khawf, Miqyaer-euq zanr-aq maqtsaq yar laer aernaeq mawf mir-a. Iqnan Pirlov hawr nae Gawrnir dav aqnyaf, ghawqnyaf, aqli, aqbur, ghawqnar zaqmiq aqyawf tiqkawv lof-aer tsaqler-awr nae, nyiqtser bar-euq baqda mirnae, laqkhaq cawcaer nae mawf mir-a de. Iqnan aerkeuv mawf tiqjeq nar nga laer nar, iqnan mirtsaq khoertav-euq zanr, mirtsaq khoertav dawqjir teq-euq, uqshoe saqlaq baq khawf ardanq baelar ngae aerkeuv mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu oermr bar-eu aqmuiq muiq-eu lof-aer, larkawv saqdaev-eu lof-aer, shuif sanqpov janr-eu lof-aer, heulof jir-euq maqngeur de. Aermawf nar, การแต่งงานของคริสเตียน ไม่เพียงแค่ถูกต้องตามกฎหมายโดยจดทะเบียนสมรส หรือไม่เพียงแค่เราประกอบพิธีอย่างถูกต้องหรืออย่างเป็นทางการตามประเพณีและสถานที่เรานับถือ แต่การสมรสของคริสเตียนมีพระเจ้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต ฉะนั้นไม่ว่าคู่แต่งงานต้องรักษาจนกว่าจะตาย หรือจนกว่าพระเยซูเสด็จกลับมารับเรา Iqnan mirtsaq khoertav oermr bar-eu nyiqtser bar-eu laer aer teu, aqli tiq ghaq taef-aer khawf miqzaq nyiq ghaq baw, aqbur tiq ghaq taef-aer khawf khaqdzer nyiq ghaq baw, heulof-aer ghae-eu zawr jawqlar paq-aer ghae-eu Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq yaqgar yahaw mawr-eu mae. Iqnan aqcawq nae cawtser aqyuif aqnyir dawq-anr, zaqmiq aqbur-aq, maqdanq dzaq-aer siq khoer dawr noeqshaq nga jer. Aqni daq kirnav maqaer, กว่าจะแต่งงานตัดสินใจ kirnav maqaer, คิดแล้วคิดอีกใช่ไหม เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า อย่างเงี้ยเนาะ Aqbur nar maqdanq dzaq-ir-euq siq khoer noeq nga jer. Aqli ghaq-anr danqdzaq-ir nar, nymrlaw maqsiq hawsav nya maqsiq, aqjeq janrnaeq nya-eu maqsiq laer, zaqyo aqli nar tiqjeq maqshar noeq nga jer. Mawrle-euq taf nar mawf mir-a laer naeq-awr, nawr lof muiq-eu tiq ghaq maqmawr haw-a, nawr lof jaq-eu tiq ghaq maqmawr haw-a laer aer teu, dawqmuiq dawqcoer ngaeqnaeq ngae tiqjawr, zaqmiq aqbur siq kurlaev ni gale-awr naeq-ar lawr. Aqdanq dzaq-aer khawf jawr mae. Teumirnae aqcawq nae cawtser-euq oermr miqkeuq ghae-eu 10 ghaq oermr bar ngae, zaqyo aqli nar oermr bar dzeur-awr nae aqheu lof noeq lar nga jer. Ngar tiqtser maqbar nmr-awq hawr nya. Ngar heughaq-anr maqsheuq nmr-awq hawr nya. หวังว่าพี่โรจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่าผู้หญิงคิดมากก่อนจะแต่งงาน แต่ผู้ชายคิดมากหลังจากแต่งงาน ผู้ชายมักจะคิดว่า โทษทีนะ กูไม่น่าแต่งกับคนนี้เลย กูไม่น่าแต่งงานเลย Heulof noeq-aer nga jeq. Iqnan Pirlov tov lof maqngeur-a laer noeq taq mir-a de. Iqnan arlawr, Carbaoq Jawrsaq-anr bae baqbif naeq mawf-eu tiqjeq-aq, เจ้า แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ บ่าว แปลว่าทาส ถ้ารวมกัน เจ้าบ่าวก็คือทาสผู้ยิ่งใหญ่ Arlawr, เจ้า แปลว่ายิ่งใหญ่ สาว แปลว่าผู้สวยงาม Teumirnae ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่โรก็จะเป็นบ่าวที่ยิ่งใหญ่ ปฏิบัติ วันนี้นะ อย่าสุดซึ้งนะ ผู้ชายก็จะคุมกระทรวงแรงงาน คมนาคม อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ผู้ชายก็ ผู้หญิงก็จะผูกพาณิชย์เนาะ ผมตัวอย่าง Teumirnae iqnan nae nar, arlawr, tirlov aqdir zaq pyeuflar-awr, sheuqghae yuf pyeuflar-euq mirnae, ghaqni daq-eu nawr yawmuiq-aer ya hawsav mae. De, teumirnae iqnan yaqnyir deuq arlawr, teu baqda mirnae, iqnan tirlov-aer nae mawf-eu tiqjeq-anr saqsaq-ir lafkhoer, zaqmiq aqbur-aq, yawqha-anr baw-euq aqma aqda byaerdzae-awr dawqzaq le peuq mae de tirlov. Iqnan laer ceuq ma deu, aqyawf-anr baw-euq aqma aqda uqma lafkhoer bala ghoeqsiq pi-awr cuvluf-awr, iqnan-aq, aqma aqda byaer taq yaf-awr, nawq-anr dawqzaq le-euq teu-aq, nawr tiq ghaq noeq mar nae-eu taef mae tirlov de. Teumirnae nuima cawv paq-aer taq janr nae de. Teumirnae nawq heulof jav-eu mae, shaqjir bifnaeq nga laer-aq, shaqyoeq maqbif-a laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, nawr aqyawf-anr maqgeu seur-eu maqjanr nya. De, nawr, nar maqgaqni pyeuf-ir mya laer diqsaef par ghae nya laer nar khawf, aqbur ghaqni daq khawf, nawq-anr gar ghofler-awr nuima bi sarlar lawr. De, teumirnae, iqnan aqma aqda byaerdzae-awr zaq le peuq-eu baqda mirnae, tirlov, nawq-anr naeq-eu tiqjeq-aq, iqnan keuv-ar ngae, nawr maqsaq maqdawr lafkhoer, maqmuiq-eu lafkhoer daef ngae, ghaqni daq nawq byaerdzae taq-a. Zaqmiq aqbur teu arnavni haq nga, yawqha aqma aqda byaerdzae-awr dawqzaq le peuq. Zaqmiq aqbur-aq maqhaq nga laer-aq yawtsaev mae. Zaqyo aqli aqyawf haqluf nga laer-aq, mr gar keuvle nar teunav nav-aer maqtsaev-a. Tsaev nga laer aqgar mawrlar nga. Zaqmiq aqbur tiqghaq maqsiq maqsawr-eu pala mirkhanq-anr, Kavli mirkhanq-anr, lafbui mirkhanq-anr dawqzaq ler peuq mae. Zaqyo aqli dawqzaq ler ma lor. Tirlov nawr dawqzaq ler ma laq? Maqdawqzaq ler peuq-aq, aqli aqyawf haq nga laer maqtsaev-a. Aqbur-aq maqhaq nga laer aqyawf tsaev-a. Teumirnae tirlov-anr nawq-anr naeq-eu tiqjeq-aq, tsaevkanr yawmawr deuq-anr nuima taq paer de. Tsaevkanr yawmawr deuq-anr yawkhav khav laer lavtsaq naeq. Nawr teulof lavtsaq naeq nar, nawq-euq dawqjir guiqlanq za mae laer dawq mya. Teu baqda mirnae, taqdawq tiqdawq jav-eu, ไม้เท้าย่อทอ กระบองยอเพชร ไม้เท้าหมายถึงให้คู่บ่าวสาว ให้อยู่ครองเรือนร่วมทุกข์ร่วมสุข ไปจงมีอายุยืนยาว จงแก่เฒ่า จงถึงกับใช้ไม้เท้าและมีความสุข ย่อทอหมายถึงให้คู่บ่าวสาวมั่งมีร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง มีบ้านที่อุดมสมบูรณ์ สามารถครองรักอยู่บนฐานความพอเพียงได้ จ่ายในสิ่งที่สมควรจ่าย ถ้าให้ทองมียอดสูงขึ้น ก็ต้องออมและประหยัดเป็นนิสัย กระบองหมายถึงให้มียศตำแหน่ง มีอำนาจ มีบารมี หรือเป็นผู้มีคุณสมบัติของการเป็นเจ้าคนนายคน เป็นที่เชื่อถือของพ่อแม่ เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน หรือบุคคลทั่วไป ยอดเพชรหมายถึงให้คู่บ่าวสาวยึดถือปฏิบัติในเรื่องของความคุณงามความดี ให้มุขทำความดี ละความชั่ว อบายมุข ที่สำคัญคือต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ฝึกฝนให้มีชีวิตที่สดใส Teumirnae iqnan, heu dawq lafkhoer nae maqaer, tiqdawq-aer naeq mawf nar, tirlov maqaer, ghaqni daq maqaer, nawnyaf miqzaq hawr nae khaqdzerzaq pyeuflar-euq lafkhoer lavtsoeq lar-eu ghawqmya jeq jav. Tirlov ngar nawq-anr naeq nya, aqli aqmir khanq-anr can mirnae, nawr naeq ngae tiqnan nawq-euq miqzaq, nawr safghawr-eu parlar-euq garni jir ni siqnya de. Maqmawr maqlaer-aq, daqmiq aqbur-euq narmaer banq teu yawmuiq-a. Nawr mrlaeq taq-eu taf nar, daqmiq aqbur-aq siqnya mae. Nawr safghawr gar nae, myavnuiv haw gar nae, de, miqzaq jir siqnya mae. Ngar miqzaq-anr maqguv, aerkhawf miqzaq-anr taqhuiq de arlawr, miqzaq-anr guv-awr nae taqhuiq maqdur ler ma de arlawr. Teumirnae, iqnan ghaqni daq hawr nae tirlov dawqnyaf lafkhoer zirjir ni keuvni bi daefsiq nya laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma.